Vakabula, veikidavaki tiko yani vei kemuni na veiwekani ni dau nanamaki mai na porokaramu na veiyakavi ni Lotulevu vakaoqo, e vakatokai tiko na Veivakararamataki. Ka ra dau mai bula goci keda tiko kina na ira na dau lesi mai ena tabacakacaka ni ovisa ni noda vanua ena veimacawa taucoko sara. Da kidavaka tale tiko ga na yabaki vou, na yabaki 2020-2021, ka da vakavinavinaka ni da tadolova tiko mai, yaco bula mai ki na dua na yabaki qaqa, dua na yabaki totoka i Jiova eda vakanamata tu yani kina oqo. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu vua na marama CEO ni Mai TV, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni Wesele Vakavoui, na kena soli tu na veivakadonui me dau soli tu e dua na gauna ki vei iratou na tabacakacaka ni ovisa ni noda vanua, me ra dau mai bula goci keda tu ena veivakararamataki ena veitiki ni lawa eso ka sa tekivu tiko mai na mua ni yabaki sa oti. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu vua na acting commissioner ni ovisa ni ra solia na veivakadonui me ra dau talai tiko mai na veituraga ni ovisa eso era sa dau tomani keda tiko mai na veimacawa sa oti, na veivula sa oti, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ia da vakavinavinaka ni tekivu tiko na yabaki oqo, matai tiko ni siga Lotulevu. Da vakavinavinaka vakalevu sara ni ra tiko rawa vata kei keda na komisina vakatawa ni ovisa, Rusiate Tudravu, ka da vakarokova kina na Kalou ni rawa ni ra vagalalataki ira mai na nodra osooso, me ra mai dabe, me ra mai vakararamataki keda ni vakarau tiko ni me da tadolova yani na yabaki qaqa e tu oqo e matada ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na rairai vinaka me da na solia mada e dua na gauna vua na komisina vakatawa ni ovisa me ra vakabula mada vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka, taumada noqu vakavinavinakataka na, da cavuta kece tiko na noda vakavinavinaka vua na Kalou, e. Da vakavinavinakataka tiko na bula levu e soli vei keda na lewe ni matanitu vinaka oqo ena yabaki sa oti lako curumi mai, na kena bolebole ka da sa mai curuma oqo na dua tale na macawa vou ena dua na yabaki vou. Da vakavinavinakataka tiko na loloma tawayalani yani maroroi keda vata tiko. Au via cavuta na vakavinavinaka ki na veiliutaki ena siteseni vinaka ni Mai TV ni rawa ni maroroi tiko na veitalanoa, ka au a cabe mai kina ena vuku ni noqu veisiko vei ira na iliuliu ni lotu. Na noqu mai kerea tiko kevaka e rawa ni dau soli tiko na gauna ki na tabacakacaka ni ovisa ena cakacaka ni veivakararamataki. Au vakavinavinaka tiko ni rawa ni maroroi tiko na veitalanoa vua na qase levu ni New Methodist vata kei kemudou na ivakalesilesi liu. Au vakadewataka tiko na noqu vakavinavinaka levu. Au raica ni qo e dua na gaunisala e totolo kina na kena vakadewataki na itukutuku mai vei keitou na tabacakacaka ni ovisa kei vei ira na lewe ni vanua. E dua tale ga na gaunisala ni veivakararamataki. Da bula tiko ena dua na gauna e levu sara tiko na veika e sa tekivu tara na noda vanua ena buturara ni veivakatorocaketaki. Ka na ganita vakalevu me da dau veivakararamataki ena veika eso e vakayacori tiko. Ka au vakavinavinaka ni dola na katuba oqo ki na tabacakacaka ni ovisa, ka ra sa mai vosa tiko kina na ivakalesilesi era sa yaco tiko mai. Au vakavinavinaka ni rawa ni gole yani na veisureti na meu mai tiko na mataka nikua. Na noqu yaco mai na mataka nikua e vakaraitaka na noqu vakabibitaka na kei na noqu rokova na katuba e dola tiko vei keitou. Kau nanuma meu mai dolava ena loma ni yabaki oqo ni soli tiko vei keitou na galala oqo me keitou mai vakaitavi kina. Au sa cavuta na noqu vakavinavinaka, kau sa veikidavaki raraba tiko vei kemuni kece o ni vakarorogo tiko mai, ni na sarasara tiko mai ena vuku ni veitalanoa na vakayacori tiko. Au sa vakadewataka tiko ga na noqu veikidavaki raraba. Vakanuinui vinaka tiko na yabaki sa tu oqo e matada. Kau vakabauta ni da na raica ni dua ga na yabaki vinaka. Dina ni na levu na kena bolebole, ia na tabacakacaka ni ovisa e raica ni veibolebole kece e rawa ni da lako curuma kevaka eda dei ena noda veitauriliga, ka da vakanamata tiko yani ni na rawa ni da na qarava na itavi eda lako curuma, ke da dei ena noda veitalanoa ka da veitauriligataka vata na kena maroroi na lawa ni noda vanua. Au cavuta tale tiko na noqu vakavinavinaka. Vinaka vakalevu, sa veikidavaki raraba tiko vei keda. Vakanuinui vinaka tiko ni yabaki vou eda sa butuka tiko. Vinaka vakalevu sara, Acting Commissioner of Police, da vakavinavinakataka tiko vakalevu ni ra solia na nodra gauna me ra mai noda vulagi tiko ena imatai ni Lotulevu ena loma ni yabaki oqo. ena vula o Janueri 2021. Acting Commissioner, ni vakarau tu qo me sa tadodo yani na loma ni yabaki 2021. Na cava mada e sa tuva ka taketi tu ni tabacakacaka ni ovisa ena yabaki talei vinaka sa tu e matada? Vinaka, e tekivu na noqu taura na itutu vakakomisina vakatawa, e dua na noqu ituvatuva au a vakaraitaka vei ira na lewe ni tabacakacaka na neimami vakaqaqacotaka na neimami veiwekani ena taudaku ni tabacakacaka ni ovisa. Maroroi koya sa vakadeitaki tiko, koya se bera ni keimami, koya se luluqa tiko me keimami vaqaqacotaka ena taudaku ni tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua oqo o Viti, vaka kina ena taudaku kei Viti. Era tu tale ga na veitabana ka ra dau veivuke tu ena tabacakacaka ni ovisa. Ia na vuna au tekivu ena noqu veisiko. Kau raica ni lotu e dua na vanua e rawa ni tekivu kina na ilakolako ni kena vaqaqacotaki na tikina oqo. Kau cabeti iratou kina na iliuliu ni lotu, kau lako tale ena so na vanua, me baleta tiko na gagadre ya. Na neimami vakadeitaka na neimami veiwekani ena taudaku ni tabacakacaka ni ovisa, ena kena rai ni ovisa e sega ni rawa ni qarava taudua na itavi. E dodonu meda na veivuke kina. Na kena ikarua na noqu raica na tabacakacaka ni ovisa na nona veiqaravi, na gacagaca ni veiqaravi e loma. Na neimami bula, neimami vakarau, na ivakarau ni neimami veiqaravi me vakavinakataki. Rawa beka ni na kena laurai na process and system vata kei na kena laveti cake na ivakatagedegede ni neimami solia na neimami veiqaravi vinaka taudua vei ira na lewe ni vanua, custom service. Koya beka e rua na vanua a davo toka kina na noqu ka. Ena loma ni yabaki qo mai tekivuna na noqu sa vakadeitaka tiko i tuba sa vaka me vinaka tiko mai, keitou na vakadeitaka tale, au sa raica vakabibi sara ga e loma. Na kena laurai na kena vakavinakataki na ivakarau ni neimami veiqaravi. Na loma ni tolu na vula oqo, keitou na cakava tiko kina na vuli, keitou na veisiko tiko kina, keitou na tovolea me vakadeitaki na nodra bula na gone ni cakacaka ni ovisa e cakacaka ni nomu solia na nomu dina, nomu veiqaravi vinaka. Baleta keimami qaravi ira tiko ira mavoa, ira yacovi ira na dredre, e dodonu me ra, me ivurevure ni vakacegu na tabacakacaka ni ovisa, ka sega tale ni vakavuna tale vei ira e levu na ka dredre ni ra sa sotava tu mada ga na dredre. Ya na vanua ena gole kina na veiqaravi ena loma ni yabaki sa tu qo e matai keitou. Vinaka vakalevu Komisina Vakatawa ni Ovisa. Vei keda na lewe ni vanua da sema tiko mai, na rairai vinaka me dua na noda cegu lekaleka bera ni tomani tiko na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ra mai vakamacala tiko na Komisina Vakatawa ni Ovisa ena takete e tiko na loma ni nodra tabacakacaka se na tabacakacaka ra veiliutaki kina ena loma ni 2021. Turaga na Komisina, era na vakarorogo tu na lewe ni vanua. Era na via gadreva sara ga vakalevu me levu na ka era na rogoca mai vei kei na tabacakacaka ni ovisa, qai vakauasivi ni o ni dabe sara tiko ga qo na imatai ni porokaramu ena loma ni yabaki qo. Ena tu tale eso na ka o ni na via cauraka ena ituvatuva ni tabacakacaka ni ovisa ena loma ni yabaki qo. Ia, vinaka. E dua na ka levu qo na ivakarau ni veiqaravi, e dua na ka levu. Na tabacakacaka ni ovisa, kau vakaraitaka tiko, e dua na ka e duatani kina na tabacakacaka ni ovisa, baleta o koya e qarava na tamata e sotava na dredre. E vakamavoataki, e kucuvi beka, butakoci na nona iyau. Sa voleka tu ni mate, vaqara bula mai. Se vaqara eso na veivuke vinakati me vakayacori, qiri mai na talevoni, mai biu na siteseni. Koya na ovisa me veiqaravi, o koya me sotava na gagadre e lako tiko mai. E solia mada ga dua na vakacegu e liu, e? Au vakadinadinataka ni gauna oqo e dua levu na qiri keitou taura baleta na nodra ivakarau na lewe ni tabacakacaka ni ovisa. Ena vuku ni so na ivakarau ni vosa eda vakarau era cavuta. Sa vaqarai mai na bula, qai na ivosavosa tau tale yani. Sa qai kuria cake ga na rarawa kei na vuturi ni koya gole tiko mai, gadreva tiko mai na vakacegu. Na ivakarau ni noda vakarokorokotaki ira na lewe ni vanua era lako mai. Ia, au vakadinadinataka tiko na so na ivakarau e tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa vei ira na gone era sega ni dau vakarokorokotaka na ivakarau ni vosa ena vuku ni nodra veiqaravi. Na matadredredre tu mada ga. Keitou dau vakabibitaka o ira na dau soli pasi gaunisala. E ka bibi na matadredredre. Vakayadra. Au via cavuta niu sa solia oti na ivakaro ena loma ni tabacakacaka ni ovisa na tekivu na yabaki oqo, na imatai ga ni siga, na ikarua ni siga sa soli kina e dua na ivakaro. Ira kece na ovisa, ni ra sotava e dua na lewe ni vanua era lako mai me ra mai veitaratara vata kei na ovisa, me ra vakayagataka na vosa bibi oqo, na vosa vavalagi, na sir vata kei na madam. Nodra vakaturagataki, vakamaramataki o ira na lewe ni vanua era lako mai. So au na via rogoca tiko na vosa ya, me ra tauca tiko na lewe ni vanua. Tekivu vei au lako sobu na nodra vakarokorokotaki. Baleta e levu na veitalanoa caka tu oqo, vaka na veitalanoa sara tu ga e sega ni kauta mai na vakacegu. Ia, ia beka na vanua au via vakaukauwataka tiko vei ira na gone. Baleta na kau sa cavuta tiko, na vosa mada ga e ka bibi. Io. Ni sa tagi tiko mai, mo iko mo raica yani na tagi, mo kila na cava na vuna na tagi tiko. Io. Ya e dua na ka bibi koya keitou sa via vagolea sara tiko ga kina vakabibi na neitou veiqaravi na gauna oqo. E levu na qiri, au na veigauna kece ga e lako tu mai na qiri. Vei ira na lewe ni vanua, lako cake na valenivolavola ni Prime Minister, vei iratou kece na ministers, ra dau biuta mai vei au na nodra kudru. Ia niu vakaraica tiko na veika kece oqo, e lesu tale tiko ki na ivakarau ga ni neimami veiqaravi. Koya e dua na vanua koya e davo sara tu ga kina na neitou veiqaravi ena loma ni yabaki oqo, ka na davo yani kina eso na vuli. Keitou sa na viavia tekivu ga na vica na macawa mai oqo, keitou sa na biuta eso na porokaramu ni vuli ni na ivakarau ni e vinakati na nodra veiqaravi na lewe ni vanua. Me tara kece vakadua. Oqo na vuli sara ga o yau, keitou na veiliutaki valenivolavola liu, lako sobu, ira na veiliutaki na veiwasewase, yaco sara vei koya taudua e gone tiko i ra. Keimami na vulica vakatautauvata kece e dua na iva package ni delivery ni customer service. Ia, me vukei tale kina na bula ni veiqaravi ena vuku ni ka. E levu na ka e yaco tiko oqo, e rawa ni walia ga na veitalanoa. Eda vosa ga, na noda vosa ga. Ia. Ya na vanua ko via vagolea tiko kina vakatotolo sara na ivakarau ni neitou veiqaravi. Vinaka vakalevu sara turaga Komisina Vakatawa. Dua na ka oqo mai yaco tiko na noda vanua na gauna mai lako kina na COVID-19, na kena tiko na curfew hours. So ni da veitalanoa vata kei ira sa dua na ka na nodra taleitaka tiko na kena biu tiko na lawa oqo. Ia, da qai rogoca tale tiko ni kaburaki tiko na walesi, na volamata, ni se lako tiko ga na veivesu. So era tobo ni ra mateni. Ni na levu na vanua, levu na lewe ni vanua ra sarasara tiko mai qo, se qai se gauna tiko ni marau, rawa ni dua mada na nomuni veivakatonaki, se cava na veika o ni na veivakaraitaka na tikina oya. Ia. Vinaka, na imatai ni ka meda kila na lewe ni vanua ni ka kece e caka e baleta na noda vinaka. E duidui ga na sala eda raica kina. Ia na ka me baleta na vakatatabu, na restriction ko e lako tiko na curfew, e baleta sara ga na mate levu ko yaco mai na noda vanua. Au via vakaraitaka, kevaka me a sega ni caka oqo, o keda, keda a vakamuri ira na veimatanitu era tu oqo, matanitu lelevu, ko ra sega ni vakabibitaka na curfew, ko ra sega ni tarova na veitosoyaki ni veitamata. E soli vei ira na galala ni nodra veitosoyaki baleta na bula ni galala era tu kina. Ia. O keda na kena mai yaco na tikina oqo e vakalailaitaka sara ga ka vakavuna na kena sega ni toso na mate. Kena ibalebale na COVID free tu o Viti baleta na curfew a mai davo vata kei na cakacaka vata ni veitabana ni veimatanitu, tabana ni bula, kece na tabana ni matanitu, ka mai davo kina na lewa ni matanitu. Ya meda raica o keda na lewe ni vanua, meda raica na iyaloyalo levu ni cava e vinakati tiko kina ka davo tu kina na ka oqo. Vuqa na gauna sa keitou mai beitaki tiko na ovisa ni o keitou vakavuna tiko na ka oqo. Segai. Keitou na, ira na ovisa ra yadra mai, se tekivu mai na vula o Maji me yacova tu mai qo, nodra yadra tu na bogi. E so vei ira qo e sega ni se soli vua na gade. Na nodra vosota baleta na cava? Baleta qo na lewa ni matanitu ena vuku ni noda bula. Kevaka eda na maroroya vavinaka, ena vinaka vei keda. Raica na keda iwiliwili, se bera ni da yacova, da qai yacova tiko beka na 1 na milioni. E milioni vakamilioni na tamata era mate ena mate qo. Qai vakasamataka ke yaco mai Viti. Kevaka eda vakaweleweletaka, ke da sega ni tokona na ka e cakava tiko na matanitu, na milioni qo e rawa ni yali vakasauri ena matada. So e ka bibi meda kila. Sega ni dua na ka tiko na curfew. Mo kila rawa ga na cava na inaki ni curfew. E na qai rawa ni vakamuria kina. Ke sa sega ni vakamuria, keitou na vakaosota na cell, vei tale na vanua na buli tale me keitou biuta kina na tamata. Baleta na cava? Me kakua ni levu e mate Na mate ko na ka bibi tiko qo. Ko keitou vinakata tiko me keitou maroroya me kua ni yaco mai na dua. Eda sa curuma tu qo na veigauna vinaka baleta gona ni dabe vavinaka toka na ivakarau vakadavora na matanitu keitou cakacakataka toka na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu sara turaga Komisina Vakatawa. Vei keda na lewe ni vanua, sa na bulai tiko kina na noda bula, na bula ni veitokoni, na bula ni veitokani kei na veika e tuvani tiko mai na tabacakacaka ni ovisa, ka vakauasivi ni ra mai noda vulagi tiko na yakavi vinaka ni siga nikua na turaga na Komisina Vakatawa ni noda matanitu vinaka oqo o Viti. Da rairai vinaka mai na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni da na qai ladeva tiko yani na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vei kemuni na lewe ni vanua, da vakavinavinaka tiko vakalevu na yakavi vinaka ni siga nikua ni vakarau mai ladevi tiko yani na iotioti ni wasewase ni veitalanoa vata na turaga Komisina Vakatawa ni ovisa. Turaga Komisina Vakatawa, dua na ka e lako tiko vakalevu qo na media, na walesi kei na Facebook, na veika era dau mai sotava tiko na lewe ni vanua ki vei ira na liga ni veiqaravi ena liga ni lawa, ka sa sega ni vaka na inaki dodonu me keimami lai sotava na lewe ni vanua ni keimami tauri yani vakalawa ena liga vei ira na veiqaravi. A cava mada na nomuni rai kina ni ra na vakarorogo tale tiko ga mai qo na liga ni lawa, ra vakarorogo tiko mai na lewe ni vanua, na icavacava ni lewa sa dabe sara tiko ga qo, ni vakarau vakamacala ena yakavi vinaka ni siga nikua. Cava mada na nomuni rai kina ki vei keimami me rawa ni keimami vakadeitaki tiko kina na lewe ni vanua ena yakavi vinaka qo? Vinaka. Kena imatau, via vakadinadinataka ni malumalumu levu tiko qo na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Oya na nodra sega ni taura rawa eso na gone na ivakarau ni nodra taura na yalodra. Ra qai cakava kina na veivakamavoataki vei ira era kau mai me ra mai vesu. Ya e dua na ka, dua na bolebole levu e tiko qo na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Au vakamacalataka tiko mai na veika keitou sa na nanuma ni yaga me vakavinakataki. Na nodra mai vakamavoataki tiko ira yaco mai ka ra mai veitaratara vata kei na ovisa, e vu tiko ena dua na ka. Koya keitou via raica tiko kina me vakalesui tale tamata na laki vuli, raica na ivakarau ni nodra veiqaravi, vakavinakataki kina. Au vakadinadinataka ni levu sara na kudru e lako tiko mai baleta na nodra vakamavoataki o ira na lewe ni vanua. Keitou ni yaco mai na dua na ripote me baleta e dua e vakamavoataki mai vei dua vei na liga ni lawa, na ka keitou vakayacora, yaga meda na matata tiko vei keda ni sega ni rawa ni tutu ga e dua, sa tutu ga e tu vei au na kaukauwa meu vakacegua e dua. Ia mo solia tale ga vua na galala me vakamacalataki koya. Na gauna oqo ni dau yaco mai dua na ripote vaya, na ka sa dau caka, soli vei ira na gade. Soli vei ira na gade me ra vaqaqai. Ke sa viavia vakadeitaki ni sa tiko vei ira o ira dina e cokai ira tiko na veivaqaqai, musu na kedra isau. Ena vakatau ga vei au na cava na kena ka. Sa sega sara ga ni dua na isau soli vua, se veimama 50 na pasede, se 75 na pasede, me waraka tiko kina na gauna sa na kau kina na mataveilewai. E vaka tiko ya na ivakarau ni neitou veiqaravi. Na qai vakatau na cala era vakayacora. Ia. Au na tekivu na yabaki qo au via vakadeitaka sara ga. Au sa solia oti e va na gone, lako mai na kedratou ripote ni ratou a vakamavoataka dua na cauravou, sa tu na ratou gade, musu na kedratou isau, ratou vaqaqai, kena totolo taudua. Au sa taura sara ga vakabibi na, era kila kece tu na ovisa na ka au sa vakaraitaka. Au sa vakaraitaka tale ga niu na sega ni na rawa ni maroroi tiko e dua na ovisa e sega ni rawa ni maroroya na irogorogo kei na ivakarau ni cakacaka ni ovisa. Kena ibalebale, kevaka e sega ni rawa ni maroroya o koya na ivakarau ni cakacaka, sega ni nona vanua ni cakacaka oqo. O koya sa vaqara tale e dua na vanua me lai cakacaka kina. Au via vakadeitaki keda na lewe ni vanua. Au kila ni levu na ka e vosa, e levu na veitalanoa tale ga e vakayacori tiko. So era sa cavuta niu sa levu tu ga noqu vakamacala, sega ni dua na ka au cakava tiko. Io, e yaga tale ga meda kila, o ira na ovisa era tamata tale tiko ga. E tu so na ka era sotava na veisiga. E sega ni kena ibalebale me sa mai ulubalea na ovisa me vakadeitaki koya tu ga. Dau dua tu na ivakarau ni code of conduct ni tabacakacaka ni ovisa, na kena vosa vavalagi, cool, calm and collected. Ni yaco na veigauna dredre ni veiqaravi, se levu na ka e soli vei iko na nomu icolacola, na ovisa me tiko vei koya e tolu na ka oqo. Na gauna ni dredre me tolu na ka oqo. Very cool, very calm, collected, e maroroya e yalona na ka kece. E sega ni ceburaka. Baleta na gauna o na cebura kina, na lako vata kina na ligamu. Baleta na cakacaka ni ovisa e bibi, e 24 na aua. Levu na icolacola. Yaga meda kila tale ga na lewe ni vanua na bibi ni colacola tiko qo. Io. Au vakamacala tiko qo, na icolacola tiko qo. Keimami saumi kina. Coba kina na kena uniform. Ia, eso sa nanuma sara tiko ga keimami agilosi tiko keimami. Ia, sega ni, niu na vosa tiko vaqo, sega ni kena ibalebale niu vinakata me o ira na gone me ra cakava tiko, sega. O ira sa kila vinaka tu na lewe ni tabacakacaka ni ovisa. Dua ga sa cala, sa ka sotava na kena dredre. Ia, ya e dua na vanua, dua na bolebole levu e tiko qo ena tabacakacaka ni ovisa. Ena vuku ni complain era yaco tiko mai ena neimami veiqaravi, sa qai yaco vata tiko kina na nodra vakayacori so na ivalavala kaukauwa. Ko sega. Te au via vakadeitaka kecekece na ka e ripotaki mai ena vaqai. Ena vaqai kece. Na kena balavu, na kena lekaleka, ena ka. E sega tale ga ni dua na ovisa ena vuravura oqo 100% perfect. E so ra vosa tu mai, ra vakalelewa tiko mai qo, ra nanuma sara tu ga o keitou ko tu na. So ra nanuma tiko o keimami agilosi tu beka me keimami sa vinaka taucoko tiko. Io. No police force in the world is perfect, 100% perfect. Ena dau tu so na malumalumu. Niu cavuta ya, sega ni kena ibalebale meu via mai tokoni ira na ovisa. Au via vakamatatataka sara ga nikua me ra kila na lewe ni vanua, ke dua na ovisa e cakava dua na ivalavala veicalati vata kei na lawa ena noda vanua, o koya na veilewaitaki. Ke vakadinadinataki na mataveilewai, ko sa sotava na kena icolacola. Ke calati koya na mataveilewai, tauri koya na neitou disciplinary process ko tiko i loma. Ko sara beka ga ya na vanua e davo toka kina na veika e dodonu me na mai vakayacori vei ira na gone era sega ni vakamuria vakavinaka na ilawa ni veiqaravi. Vinaka vakalevu turaga Komisina Vakatawa, ni bera ga ni mai cava tiko na nodaru gauna. De tu tale beka e dua na ka o ni na via vakadeitaka tu vei keimami na lewe ni vanua ni bera ni mai cava tiko na porokaramu vinaka oqo. Vinaka. Na bula kei na noda mate na lewe ni vanua, ena veitalanoa ni tabacakacaka ni ovisa kei na noda basulawa e tiko ga e ligada. Io. Na vinaka ni vanua o Viti tiko ga e ligada. Na maroroi ni lawa tiko ga e ligada. Koya au via mai kerekere tale tiko kina na nikua, kevaka e rawa ni da veitokonitaka vata na cakacaka ni kena maroroi na lawa. Sega ni cakava taudua na ovisa, sa dau cavuta vakawasoma me da veitokonitaka. Keitou na lako wavoki tiko, na kerea tiko na veitokoni mai vei keda kece. Au via cavuta na noqu vakavinavinaka ena vei na lotu, na veimasulaki, na veinanumi. Koya au via vakavinavinakataka tale tiko nikua, kau nuitaka ni da na veitokonitaka vata na cakacaka ni kena maroroi na lawa ni noda vanua. Vinaka vakalevu sara turaga Komisina Vakatawa ni Ovisa. Vei keda ga na lewe ni vanua, sa da vakavinavinaka tiko ni sa mai toboki keda tiko na gauna. Da vakavinavinakataka tiko ni rawa ni da na qai veitomani tiko mai ena wase ni gauna ka tarava. Kevaka e tu tale ga e dua na nomu lomatarotaro, so na ka o na via nakata me keitou mai wasea vata kei iratou na ovisa, rawa ni o ni na qai biuta mai na Facebook ni Mai TV, me rawa ni na qai vakarautaki na nomuni taro se na nomuni lomatarotaro ena macawa mai oqo. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei vakacegu toka, ni kune bula sautu, saulagilagi tiko ena loma ni yabaki vinaka i Jiova ena yabaki oqo.